Bagalak jo Bagurau. Ai, alah. Di ma ka bangkak saku-saku ka iko? Urang manyalang kepeang, badan ni jo ladang. Ladang ai nyo saladang tu, ati yo lah awak makai ladang tu. Awak makai sawah, ladang. Ado nan urang paduai ka awak lai. Ado nan ka setornyo lai. Banyak. Cabai-cabai ni kepeang ni lah. Awak, Pak? Ya. Bang, bali sayua, ah. Mari, Pak. Bang, ayo sini nah. Sudah lamo jadi urang kayo. Ladang, sawah, dikontrak dek urang. Tiok bulan, tiok taun urang setor. Banyak kepeang ni. Wah, ado kini nah, di bukik tu. 4,5 hektar ado nyo kontrak urang ni. Salabiah 8 hektar lah. Alah nyo kontrak. Patang, sawir, mangontrak ladang 2 hektar, mah lah nampak-nampak. Ka setor ka awak mah. Kini iyo tarakhir mah. Ku jual baju celana, itu untuk Nyai. Aku rela jadi kuli. Eh, Tam ah. Oh, iyo. Hai, Tam. Ado, duduak ko, caliak sawah lah. Iyo, yo. Apo? Banyak urang apo mintak sawah. Sawah ko paduai. Oh, banyak tanah, Pak Itam? Ado, sampai ka bukik dah. Dah, bukik awak saparuah. Oh. Awak saparuah. Kamari ah. Itulah, awak di situ ado nyo. Iko sadolah punyo Pak Itam ko? Yo, ko dari siko sampai sinan, Pak. Setor urang tu lah. Setor ko, Pak. Banyak urang, apo, mampaduai? Banyak nan mampaduai kawan, nan ngontrak banyak tu. Jadi 2 bulan tiok taun nak nemu tu. Lamak ka iko. Iyo. Awak ndak jamu-jamu, paneh tu. Ngeri Pak Itam, yo. Jadi lah. Baitu jo Pak Itam. Itu ambo basapadan jo Pak Itam. Pusako ambo tu, ambo batanam kacang panjang. Kalian tahu Pak Itam ateh nak? Nan Panca Lamo dah. Itu sapadannyo Pak Itam. Beko jan Pak Itam alih-alih yo. Wah, dah, banda lah, aduh, nah, nah. Itu kecek awak, awak kecek kalau nak awak ka ladang rumah awak. Iyo. Mangadu rumah awak beko, yo itu nyo Pak Itam. Wah, dah lah. RT, ingek tu RT, nak kalua surek. Oh, iyolah. Nah. Pak RT ko, Pak RT ko. Iyo. Ado kopi tu. Kopi. Ndak babaso. Kopi lah, kopi, kopi. Ndak babaso ka Pak RT. Ado kopi tu. Iyo, iyo. Leh. Yo, sangajo mano lah. Ngobok tadi. Yo. Sangajo dek kau? Sangajo. Ayo, mode tu, tu jadi warga tu. Ladang, bawa kopi. Yo, mode tu. Yo. Pedih saketek lah. Boleh lo. Pedih ah. Jan marah gitu, Tam. Ado nari deh. Nak mau mancaliak ladang dulu. Ladang tu? Oh, yo, apo ni ko? Oh, apo, Tam? Namo tu kacang panjang. Banyak? Panjang, yo, kacang panjang maha ni. Bara banyak ni? Banyak, kalau panen banyak. Mau samo Pak Itam. Pak Itam tingga limo hasil lah, kalau ambo bakureh, ambo tanam. Itulah, Pak, lamaknyo, apo, narimo sanak ni. Dah ado jamu-jamu ari iko dah. Nah, iyolah, pandai-pandai lah Itam. Nah, mansu lah. Dah, ado kopi tambah, kopi lah. Lah, mah. Saguak lai lah. Yo, liwak kah? Wah, balah, Bos. Nak, Bos. Tu Pak RT, ndak ribok. Lamo apo ladang dulu, ah? Ado, ado, ado. Yo, beko ndak dicaliak kacang panjang tu, beko kadang-kadang ulek, Tam. Iyo. Ulek ko, ah. Lah. Iyo, iyo, iyo. Ado, ado, ado. Anci, bah. Ado, ado. Cek bini ambo iko pusako, yo. Rambah lah pusako tu dah. Buliah ndak tarang lo nampak pusako tu. Ndak jaleh lo nan punyo awak, nama punyo awak, nama punyo urang. Tu ambo rambah, pusako ambo ko, ambo parasian lah. Nan kecek si Roy ko iko pusako. Taman nan batu ko. Salai batu si Roy ko, antah indak. Sawiar. Hah? Iko nan sawiar rambah punyo bini ambo ko mah, Wiar. Baitu? Yo punyo bini ambo sayur rambah ko, punyo sayur yang itu, yang ono tu. Nan kecek bini ambo, nan di ateh ko, nan di bawah ko, pusakonyo, tu ambo rambah. Nan kecek Sujang, pusako Sujang lo, nan ma nan batua sabana ko? Punyo bini Ujang ko sawir. Tau ndak sawir Ujang ambo? Lai. Ambo Ujang, Ujang ladiang ko. Oh, Ujang yang paliang bagak di situ. Aja nan Sujang Banggan lo, ladiang Sujang. Lai tau Sujang jo ambo. Ko nan si Sawir, di terminal bus nyo mati. Sia nak kenal jo ambo, si Sawir. Ah, ko urang eh. Sawir salah. Ujang ladiang tu lah banyak urang nyo bunuah je leh. Sombong amat. Alah, bara urang Sujang mambunuah urang. Woi, manga. Betu Pak Itam ah. Jadi si Sawir iko, tanah bini ambo nyo rambah salah lai. Yo bana tanah bini awak. Iyo, tanah bini ambo nyo rambah Sawir. Walah. Ini barambah tanah bini ya. Nan kecek si Roy. Bini ambo, iko pusako inyo lo je. Nan ma nan ka sabana ko? Ha. Iye, namo ko tanah siapo? Jadi kato si Sawir, Sawir punyo. Ha. Ya, iyo bana tu, Jang. Iyo, Pak Itam. Ndak Sawir nan punyo ka? Ko bacakak ko, ko sarumah ko. Sarumah. Iyo, sarumah itu. Ambo dek sagai si Sawir sabananyo mah. Ko indak tadi mah, lah ambo rambah Sawir iko tadi mah. Jan main ladiang lo awak. Jadi baa solusi, Pak Itam? Solusinyo antaro Sawir jo ambo ko baa solusinyo ko? Iyo, jadi ma nah kalau kini ko, iyo salah Ujang nah. Oh, jaleh punyo bagian si Sawir kah? Iyo. Ujang nan maapo lah ka iko. Iyo, nan kecek bini ambo si Jui, jadi bateh tanah Sawir jo ambo tu yang itu ah, tu ah, yang ono tu ha. Kalau yang siko, iko tanah ambo nan ambiak di Sawir ko. Sawir wan sabananyo ga. Keko ko punyo Ujang, Ujang, Ujang. Atu baa kecek Pak Itam. Manga, manga, manga. Iko ah, bateh. Manga tangka, manga tangka. Nambah duo ko ah. Jadi Ujang jo Sawir ka, salah karo tanah. Lah itu lo, lah itu lo, basasan lah ka pondok. Lah, namuah dek ko macik ladiang, macik kayu, macik ladiang. Ha, awak baduo, badunsanak, bini badik kakak, lah sasan pondok. Lah pondok, pondok. Sasan pondok. Ha, jadi baa caritonyo. Kuntuang paso duo apak sapadan sabalah. Ha, jadi baa caritonyo, baa carito lu, Sawir? Nan kecek bini ambo, nan punyo pusako ko bini ambo si Roy. Ha. Ah, tibolah Sujang Ladiang ko manggaretak ambo jo ladiang. Nan kecek Jang Ladiang ko, bini inyo lo punyo. Ah, jadi paniang ambo mancaliak eh, ambo lo lah nyo garetak dek Sujang ko. Ha. Dek Ujang baa? Giko Pak RT ah. Jadi nan kecek bini ambo si Jui kan, Ha. Da je. Ha. Jadi yang tanah awak punyo yang iko batinyo aja. Ha. Ah, bukan yang iko gitu kan. Jadi si Sawir ko nyo rambah sajo punyo awak ko tu berang awaknyo Pak RT. Ah, ndak baitu lah, ndak baitu lah. Oh, lakek lah baju, bia ati sajuak manyalasaian masalah ko. Lakek lah baju, ko model urang bacakak sabaduo, awak badunsanak. Ha, bini baradik kakak. Ha, itu. Tu, lakek lah baju lu, bia apo, buek sasen apo ko. Ah, Pak Itam manga, Pak Itam. Aduh, Pak Itam, gai. Tapakai ka tanah Pak Itam? Tapakai lai indak deh. Ha. Jadi ambo takuik dari parak. Ha. Mancaliak ado urang ka mangontrak ladang. Ha. Tantu ambo caliak lah. Ya. Iko batehnyo, iko posisinyo. Ha. Tanah ka dikontrak kah. Ya. Jadi tu ambo lewat lah. Ya. Ah, tampak nan urang ko bacakak. Ka bacakak bantuak itu. Ha. Itu ambo turuik lai. Ya, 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 ya. Tu ah. Jadi bakarumeh nan urang ko jadi baitu ah. Yo, berarti alun salasai dek Pak Itam tadi lai. Aduh, salasai je lah. Jadi kan iko. Ujang samo Sawir pulang ka rumah sampean ka bini. Bia bini manyalasaian. Nyo buek bateh. Jadi di sabalah pusako rumah Ujang samo Sawir tu ko apak ko ah. Wah, tu mah ado apak ko, apak ko labiah tuo, tau nyo masalah pusako. Ndak iyo baitu, Pak? Iyo. Ha, tau apak ko. Ha, jadi di sabalah sapadan sabalah kanannyo tu Pak Itam. Nah, iyo Pak Itam. Iyo, tanah awak sabalah tu nah. Jadi, daripado awak ndak bakalamaan, awak sabagai apo namo ko? Sabagai badunsanak, mando urang. Ha, mando urang lah, Pak, ah. Iyo. Ha, pambayan, pambayan gitu. Iyo. Daripado beko awak ndak bakarusan, beko pulang sampean ka bini. Jan anu, awak dunsanak pambayan. Jan pambayan nan dibawaknyo. Iyo. Dunsanaknyo bau. Awak dunsanaknyo. Tu. Ndak bacakak ka iko, malu ado urang kampuang lah. Ya, jadi itu, bamaaf-maafan awak. Beko tibo di rumah, beko sampean ka bini. Ha, beko kalau maaf kan lamak awak ka basuo ko ciek rumah mah. Balancik-lancik ni ka rumah, rumah, ha. Iyo, iyo, iyo. Ha, itu bah. Bamaaf-maaf lah, Pak. Lah, Ujang. Anu ka Pak dulu, Bapak. Ha, Bapak. Tapi, apo se damai se lah. Damai se, Pak. Iyo. Iyo, ndak marah, Pak. Ini elok se lah. Lah, Lek Sawir. Maaf se ambo, Wir, ah. Jadi, kalau ado salah ambo, maaf mano, Jang, ah. Yo, samo awak ni, Wir, ah. Jadi. Ayolah, ambo ka itu lah, nah. Kadang-kadang yo muncuang tarompek tadi, nah. Iyo. Main yo, samo awak lah, Pak. Iyo, hitam, iyo. Iyolah. Lah, Pak. Pak, main lo ambo, Pak. Iyo. Iyolah, Pak RT.